John Ji news like kilang arado anak pane pini ningkang sama karbang pajero lo desa pini biar tachen ni pon ikthau. Respected co-panelists and esteemed participants. Ajak ke alam ke itu memetang si cepat confused bang. Lake related lo है. Related pusita autonomous state long lo बोलो तो नितुम क्या है शिक्षक के वापी तो वाला मसे अभी हम पेन क्या है सो नालाम तो मिजोरम सिक्स शेड्यूल दो पे मिजोरम लोग सिक्स शेड्यूल अभी अला मारा autonomous council लोग सिक्स शेड्यूल दे दो मेघालय लोग सिक्स शेड्यूल अभी सिक्स शेड्यूल के दो के खासी जंजिया हिल्स अपन गारो हिल्स लोग मेघालय अपन क्या लगे बांके स्टेट गवर्नमेंट से इधर लासी इली तुम सी दाकी पू बांके autonomous state ले लोग सीता सिक्स शेड्यूल दा दो नहीं को आहो वाला मंगला सो ना थी जौन से इली तुम बुदाम लोग बिया पार्टी जो लोग अडा खाओ का तो बिया का तो वो ला संभव ना चुलाओ नहीं को बांगली अलामन जौन सी गोजी सिक्स शेड्यूल जौन से मेघालय सेटअप जौन से संदो बुलो मेघालय के हाथ और के चेंको के डिस्ट्रिक्ट काउंसिल हिनी पांगरुम से इपिलो में दीदी लापेन हाला सो हो इली तुम दा दुम रुपुलो ते इली तुम काउंसिल ता दुको मेघा आंसों ला पिलो मेघालय ता दुको स्टेट गवर्नमेंट ता दुको नॉन इली तुम सपोज पेन आपिली तुम ऑटोनोमस स्टेट लॉन्ग लॉ इली तुम सी टेंशन एनसील सा सोला डिमासा और अंडेंग ते पुलो ते सेम एरिया सेम पॉपुलेशन अपन के एडमिनिस्ट्रेटिव स्टेटस के हिनी आवेलो ना ऑटोनोमस स्टेट देंगा को गाली दे ऑटोनोमस स्टेट बार बिना को सिक्स शेड्यूल जीरो इतुना को नेली अंडरस्टैंडिंग बंदे जॉन सी इली तुम डिमासा ओपन कार्बी आंगलोंग लासो ऑटोनोमस काउंसिल तुम सी पांगला हिनी पांगरुम पेट सी ऑटोनोमस स्टेट के लॉन्ग लो बुलोटान पे किलोमीटर पुजी हाला सोगर बांके हाडागा काउंसिल ता दुकोको लडागा काउंसिल ता दुकोको सीधा दागा काउंसिल अपन हाडागा काउंसिल सीधा में गोबिलोमा नॉन अटेंग पावर बांगा वेदतु आजा के हा स्टेट अलोंग नामी लासो लामा एली मीनिंग कचिबीसी के में लपें के 6 शेड्यूल नेली पुदानिया 6 शेड्यूल इज वेरी स्मॉल टू स्मॉल 6 शेड्यूल टू वीक वाला मंगली लड़के लानिया मंगे नेली 6 शेड्यूल के इन तो मिसअंडरस्टैंडिंग दोपी ला मिसकंसेप्शन दोपी मिसपरसेप्शन ला दोपी आ कॉन्सेप्ट बांग लासन ना दीदी लासन नॉर्थ ईस्ट आ ट्राइबल ला तुम के हाला सुन के पर्टिकुलरली 6 डिस्ट्रिक्ट काउंसिल फंसी की पिलर 6 डिस्ट्रिक्ट काउंसिल फंसी की पी नागा हिल मिजो हिल खासी जॉइंटिया हिल्स गारो हिल मिकी हिल्स लापेंके टू एनसी हिल इधर ना लासो 6 शेड्यूल किलो मा हाला पुटा एक्सटेंशन of provision के अपन के ला अरुणाचल ना ना तनो हाला सो बेरेगा 18 के बावेदे लासो बना भी त्रिपुरा ना ता पोंडे नॉन बांगे इ तो मांगे हाला दी बीटीए दी लो पीमा दो हाला से जैसे वांपू एसो लामेली तुंगे लाम नहीं मांगे ला लासे नेली के पूजे बांगे नेलीले की पुगली 1954 शिलोंग लो Autonomous Council like District Council executive members are to unheard meeting zolo isi kacing waido. Hala bang so long bang ke so itu karbiang long na sunde migirus na sunde. Hala daksi cingwai matter of common interest pulo ne pine la so cingwai lo kada. Hala daksi ki pulo. Le no nang litum kopilawan net along le dam sita long ji. Hala V. Venkata Rao ke talk a century of tribal politics in the Northeast. Hala daksi 1954 si banga chini lo neli pu bangke 6 schedule in dubwa ko lama gali 6 schedule dorde ko lama a limitation to ko aduya hoy to ko lapen hala so aduya hoy ke do ko ko si lituma banga phanke nangni nangni man hala la so pen ta provision do ko hala le hangana hala si hangbom lo la sida pula captain sangma so CM of the Garo District Council pleaded for the establishment of separate hill state. He said that there was no adequate safeguards for the preservation of the identity, that is race, language and culture of the hills people in the 6th schedule. Hala so si bang pulo hala so teng dam si bang ke long lo ili tu mangal la tanangi hala tanangi ko masih non puta long legal lapen hala bang so sida IPSL CR ni sida ili tu ma ruling elite tu mange hala tu mange la son si hala DD bank ko taro jong se nang tum lang ko akita ble long lita net long nang tum download lang ko ne hala dak la son si DD bank ko taro bang ninge lo the United Nigeria North Kasar Hills District Councils
did not ask for a separate listing. Kelong leader tadi dah lain. Lapen ke Kopiloma ko dimikir National Council. Mikir National Council pulo tay Kopiloma lagi Kargia Dorbar, which was the major political party, expressed itself against the hill state. It simply demanded greater autonomy and financial power to the district council. The North Kachar Hills Council was non-committal in this matter. Ini tu kelong ledah tadi memang kelong. Anu kaprekta ninge to mene. Ninge tu gala sono. Ninge lega pa Fransi putar ligi mene. Kita lagi BGR job lakugalilo. Ili tu ngali mana ige government along dia pen anti eviction nang po lalu. Mane try bela tumpan tu dia nam ne cuma. Kita cia tumpan anti eviction nang po lagi 60 dolar pen ke hala Supreme Court allo ronda dulu order dulu no pasti lagi eviction nang po anpar ke ninge tu bomne te political politiko gedi apa sih ninge dah hitung te no ya tu mani or project po Kalesa polisi akin job malah bang ninge le politics lah ke chok no eviction nang ji muthia lada ke do an no matla kheroni kadu bema eviction Shot yang ni pugai sungkrui ya, cuma dah Garo tado, Tiwa tado, Dimasa tado, Boro tado, di Karbi tado. Apa itu panggil lah nangkok po. Cuma lah panggil Supreme Court exception tu lah tu panggil eviction nang ni palam tak. Lasan, lah posi lah panggil eviction nang ko penilita ekmot lo, pangco sangko itu lagi kebiak claim nang itu kahok lo, ini tu ninge long wek lo dia lah so. Kalau kita nilai kan ini tu cengkali kan operasi ini tu, kita hala surat ini ad lo, kita non kebiak klaim belajar lo, non anda klaim belajar lo, masih popular awal saya pun nak lah je, council kan, nama ke ini tu kada kita take from lo, si eviction baik nanti lah, nampak eviction kita committee dah bahagian puge Allah lo ngepupi lagi, committee form nang itu high power dah puge high power kan itu kan cinya tinggal council lo high power lo lalu bang panggil kalau dah rule 18 lo si dulu mati forthwith eviction nanti pada kita tu kan apar ke hala police magistrate nang pidun dede bang le la liason ka pre alam le la panggil la ke angge hala ka political le pugati ninge dam le te la si a major le hala la si lai ho panggil ke claim nangi pulo te le si autonomous state nang gi pu bom ka kita Now the autonomous state ke one lo bang nawar tipik ke 1969 nan ka. Nitung ni ke photo na tung lo ke. Lahi jo lasi. Nang lega sini teng bolo tangte council lom si claim nang pok Oh council lom si claim nang pok lagi. Athe mod pen da pulo mati 1953 act along da pulo je state government means that the autonomous council pulo mati. And DC means revenue officer pulo ke. Lasi state government kinangya ke claim nangya kam ke autonomous council lo claim nang ko ejat lo power ejat lo tu penhala revenue officer DC ke claim nangya power ke DC lo ngala revenue officer lo si dolo motengon dak mai elitum revenue officer aver ko point pelang sa revenue officer Allah ke EM si claim bomber ko no mate tetala tasot notification dolo ne pilone ne lichini revenue officer means EM pugur binia notification dolo ne pine la bang ne kinde setala long ke la helo ke ta la si alanglitum si claim nang po when government Supreme Court order pikan de ke government police kan to junti puge kupalam le no malata la si antar ke politik boleh bekerja ni dia tak nak dah lah, nanti inton kau lah.